muna ikale awatagete ni gukwaye nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomenyete use chiriche biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wahiriro bya mwanchwa umurigereri naende karibu aseke unga chinsa inye magoroba ya lero soboto kubwa lero nche nigongoro kwa runi ototo nyangiri utokubate na ngura nteme menyirio nigakoro kwa Wilson Makoli na eki unga chinsa inye umwancho umurigereri nigotoko chaka ya masa mukuru ase county ya Nyamira asiri tukoli ya lero ebikaro ebibyara wa amo no speaker we county ya Nyamira omusike enokwokero nikobanyaka babikoleka asinsemwa chiegesima atubanyaka bagokwanira igoro yelieta lya Paris Oroko uyu nyatu kabaga gochorwa no mugafana bwe county yumusike amusikumenyeribo una omo waziri wa mangana iye chikosoria monege koro ime iye bunge yuo waigo nigo egati ya bajumbe ababunge bali bayikirana gosaba musiye bali bayikirana asinsemecho banyaka ba abagokwanira mange kobwa mono ogotaka no kwemeshara kwa bakoli emirimo be county ya Nyamira bunagotumanya umurikoito Polkap Okar nime ye wadi hejeiga yerigoma asebikale bigabya bunge mashinani na indebeiranirera. We are privileged today here at Bunge Mashinani in Masaba North Sub-County at Rigoma. Ikale bigabya korawa mono speaker Enoch Okero igobe nyarakoba bigokwanira igoro yokuganya ku governor ubwokugania kobeka umawaziri bwamangana agenda chikosori amo nege koro oyo eletaria lyanyara koba ligwekiwa somo no galibwe bunge elyo lichikunyara koba ligokwanerwa nagochoro koba umawaziri Paris Oroko for the CEC position, Department of Gender, Sports, Culture and Social Services. This one remains committed to the Committee of Appointments. Also, honorable members, I want to bring to your attention that vetting of the selection committee for the appointment of Nyamira County Public Service Board chairperson and board members that came out in an advert. Aseboigo hebikarebiga aba MCA olia obumwagamo Julius Nyangana amono mu MCA we wadelia ya gachuba Henry Obwaya abo konye barasero mbende nigo bacha na kwibwatanya mwana bunge mashinani asebate buna okironere omuspika na boigo kulia eira kuchigokora monere asibabaganire bali bande ko babwateshe bunenchere ya moyo gukinya e county tukulia lero na leta bangaki after yo kuligereria nga abana inchi banya mirango na bali kumia
asengenjo ngososano ororo twachire twensiamo twaigwananire twatabanire nga ase miaka ejebere tutigaritie tigatochamo tubwatira namo tokorega siamo ase pande ya Nyamira nje nalenga murango lionde na bwato musima moro mutindi sana naende nale kotabanga omo speaker kero tukondio na njira lenga no mo speaker nale lakini baada yoko karanza no kuigwana na abantu bonse amonere tukaronga mbuyare gutoira ndutaitimanga na bitira binge rero twachiramo egere to unity yeito egere to oversight eri twachoreratu. That's the most important thing. Chisegi nchiko tokonya. Chisegi nchiko konya mwananchi. Tigato igwane Boigo nigo aba MCA abuligwe ko bamono bomoimeye county ya Nyamira bunenchire ye moyo kwenekia amagenderero ochasaba na inchi egekogera naro bachorere tubakore na hatari chisegi. bari bande baminto batarachese egurubweye nchenare kubasaba tigato tige pride yeito totigo kuganwo ito kore personal torengeria bantu banyamira tochamo under one speaker. Okay? Ile mzozo wetu tulikuwa naye kwa assembly, sasa pesa ingeenda kwa speaker gani? Speaker walikuwa wawili. Sasa pesa hakuna speaker angepewa pesa. Paka sasa vile tumesema tumefunja kambi imekuwa moja, sasa ndio pesa itakuja kwa hii kambi. Ukwana Boigo omonegelijo igawe bunge nigo asire na gotabuna merubelio yokubakana nigo egenderete na wigo kubabule koba abatuhereru metienyi taraka nunebere omo acting clerk Silvano Sindemonyamora naendete kubwati na ine na biaka endete ku process igoda ikende yonsi yokurubono iga kuna chibese chigosoka abantu ngonyora bale meshara bali bakolete basupply ebintu goche assembly chigali mafuta na bintu binde ebintu ebingwa kanubira bono iga ikiera igetango kiritu abugate nkiaera omweleje nigo babuligwe kubwatia alichiko. But not least, I'm also urging our governor to embrace the same spirit of revolution and hold his cabinet meetings just like the assembly has done. So we have these cabinet meetings machinani. Egingo ripoteri gatasini kia wanjete kia Gatembe kuraiga imeja wadieri goma account ne ya Nyamira inchi konguru kwa Polycarp Okara. Mwanzo muligero lichinga kiechio bikaro binde niko byakoleka ime ye bunge yuye county assembly gose ye county ya Nyamira ime yo mocho Nyamira benya ko abikorawa na Thaddeus gose musike Thaddeus Nyabaro oyunere onyara koba gakobolia omo speaker o enokwokero konyara koba gwikira na bosio bwe bunge yo elinde anyara koba gakorera boronge na korokia ebimanyerere byonsi byo machiko gosoko chika abwata kurwase ebigambiro byokorokia ngana mo speaker bwe bunge yo ya Nyamira ukwana nabarike bamangana niko Thaddeus Nyabaro atebabona eise goika goso musike okero eise goika bosio bwe bunge yo na gochika kurwase ekigambiro gogo tebabona na mo speaker bwe county yo somono bwe bunge ya county yo nigara chiko mwanjira gotiniko bara chiko mwanjira gochake mirimo limo ka na monogali bwe bunge yo ya Nyamira nagotumanya omolikito fatigade Gesemba omonogeri bwe bunge ya Nyamira omusike Thaddeus Nyabaro nigo amuganirie oyo kabeire omonogeri bwe bunge eyo omusike enokokero oyo orusiti wabisi amonaba MCA wetrase enjira ya impeachment ritiko riamambia weika bosio ase bunge enene ya Nyamira neoda korwase kigambiro eyo imwanjirete bunanere omuspika bene we county ya Nyamira erio maiga yaye bakorora chioda echiga bamanya kumwanjira kogendereria ebikaro bye bunge ya Nyamira onye kene umusko kero andonsi asale kabwate order iri legitimate order ya kurukoti ya gotebanga ira negas na murangeirie mambisa mbiri achiche bakaiga atorokie order eyo yori mwanjira office tingo tuara pingamizi endeons onye order nchiyo tachicha egere tobeke abantu baito bamanyenga ingikegenderete kukwana egekegeke maiga yebikaro bya rero mugaso ase bunge ye county ya Nyamira nigo aba MCA abaiga bagendereire gotugutirare
ebikaro ebyo bya bunge mashinani na goteba nigo byabeire bakung'ainwa n'omugavana bwe kaunti ya Nyamira. Nderete kuna gukorwa ari kando biriti beria byekene ase ng'encho istakabati bagutumika garia igere ya pandia bachite bakarosi gari river road nanto etotebe ng'a omosike okero no musani itare ntunto mwangeti lakini nabete impeached ekaseti notice ya muimpeached ekorunga 14050 na neta tumonye bwata buja kaseti notice itanya konye challenge kotini ekera achite koti garia order asia etwe order ya ringi number 4 ya leko totebinga nto muimpeach nto moseria tayeiri wono ntunto manyeti ekorora ya goteba bwata iskogaria abariki amang'ana murega otutagitayerete moye murike egerense onse ngbe manyang'aki amaene okero na etuchi order chikumwira nigocha nesegi yarorekanire taringa segera bono teri okero segera nyaribo korwania assembly otatagetia murekwe egera amanyekane una okurume ebintu by'abantu banyamira nonye nigo ibasabire abarai bande kurwase kaunti ya Nyamira boigo gwesokia na gukwanira umuchanduri ase bunge ye kaunti ya Nyamira na bache amo erio kugayana obututukanu obubogendrete kwenekiwa aroro ase abarai baito bonse bacholire Nyamira besoana nigatina mang'anaya emanyekane kenenga inkie kitukurigia n'abantu tukurwanirira gusinenda yaitu tutageze tokonyeke chingaki echecho nigo umusketa dia Nyabaro atebire onye umugavana bwe kaunti ya Nyamira amo ne serikali yaye tibari gocha kurusio okoboko kwabo azipunge mashinani nigo irache kubabetereria parabwo gusegeta abananchi tibakana ibango aintu etogotebia abananchi baito ba Nyamira chogoteyo paka mumanyenga ebunge nere ye korigereria besa yaino mokorwa nga yego chigoche igo kuchakera bono ngochaka kutore kwenda chichiro guchakera n'abantu bane guchakera ekerenyo muntu tatene na ng'ang'a ngochogare chogoteyo paka twamanyire chibesa chigo chogunga ichigochi naende mbunge kiego chirigereri hingo reporter Gatembe kurwase bunge ye kaunti ya Nyamira Njefatigad Kesemba na abanyakenyoro ba Munchiri iyo gotoka emya kanunda ewodi ya Nyakoe bunge gitu cha South ngo ba twara mu cyane tukulia rero magaye ntakane ya mugutagurwe nyumba yaye ase banyako bakomochia gitambukire kyo nakotayabuna nigo kirengete goseria amateyo gose amate ntakane yo kurwa chinze mechio amate serieta Edwini niganyate ko ba agago gusira rutato mwabo asanyate ko baga komwenta tato mwana komotende kasayo kurende nginere akagenda nabone ko baburirie serikali kwimukia gitambukiro na kwanekeria Edwini obwene bwaye buna gutumanya murikito Edipon asa ekerero kia mayanda yentakana nigo bono kia batura abanyakenyero ba Munchiri kanunda yogotoka imeye wodi ya Nyakoe maega yogo tagurirwe nyumba n'abayisemoke engana bono ya mutiga atari nabo menyo samale tangoro kweni Nyakundi osoro nara ire chenge saa 11 monto antiano yocho bisho murangu rende naigora namete ningo kera naigora natebunga soki ibintu byawe kana babolinga ingo soki ibintu nga ingo chinaga ninga abantu batumwe mabati gora bamura benge babere batumubansa gutagora mabati na nimo kananda baka bumugambi na report maiga yoko mweni atatu mwabo omwakoera ni gatigara senkeywe buno mugaka bwomochi omenyire kurwenga kiyinje nanya korabitina nebi narora bono nande bibwate stebu itali yo menyibwa wanya bantu ige kugerekera ngote bibwa ndenchera goche igango ikaga ananyore nyumbe na nechiba meze yokete nene nabona abana okumyo kobesa nebulinga ki iga nganyo abantu batega mbereti angaga nabantu bakwete nonyina boni gaberiga kogosereri gwobongima bwaye entunda gwetania yamo asama tukamaega mwana oyo obeire okugoserwa nagoserwa karara nyanjwa 3 days mosi akamwanya ne nyumba karara kama kumutume sende anganyiri tiare nyumba ezarataga rumwa kuri abamenyi abwe nigo bono barerero boene bwentakane yeiga kurwa sekinyorekyo ngana no bamenyo bwa mwanya abantu tubwata abantu kitafauti
tubwate omosacha okwerere tubwate omosubati okwerere tubwate abana bakwerere lichiko ngogabanirira abantu aba naye kero omwana atigaire bonesa guri nerura abantu bakora kuchianko chiaye ni chianji chiaye na babanete kolenda omwana oyo none yamatita bweneti komukuna ngayago chikorari nyomba batagwire bone tukumetinga na serikali akogenda amenye ikobone serikali tiganyerorenga omwana oyo ngokonye kwa konya arore nyombe yaroseriwe aira nabe erororo ntemu nangegenete itukondi omwana yanya gutacha omurango bw'omonto komusaba obusi tanya gutacha kusaba ekibiriti omwana yagokora chikonda akwiragere mune ekengwerere nyomba gusangana omwana oyo aserieta Edwin nigobona amenyerete ebibarua bya maoko ibono birobyo bigenderete komwa eng'eria yaye yakira rituko mjengo ngokora nere kondageri nere ngora kiri gento mbeti ngora mjengo na veira no muibira na ansir ko ibintu by'abantu omu assistant chief we sublocation ya Iranda Charles Nyauso ngobona aliira yogo chiko bwati ali chiko na kwenekya nga omwana oyo iga onyoriro bwene bwaye tubwate leadership ye Kenyoro ntwatara gutu uniform tumanya naki nkibangi kegenderete bagote gotagura nyomba islaike bate ko victim omwana oyo bamoseri igere baire ebloti so ntogo active na Kenyoro abantu be Kenyoro bagechiri asengencho bakora ebintu ngo basokano na ndebe sinchire tali ndonge so lende ngo saba abantu baminto twabatohereru amangana abona asoro ko bwe serikali nko manyatolingiye kubwatia kuruororo abakore genteke babugurie emesigo yabo lichiko ikore egasi twatemire gukwanira lakini twanyora ngantori konyara bone gento twagani motokonye mune serikali tomokonyera omwotokonyera omwana oyo nerate ni nabere muno omonto bwe Kenyoro abe family ye Kenyoro kya monchiri nerate nine anyore konyora nona abamate baye bamubwatesi igobona amabere twasabira se serikali momokonye kabisa tokorera tokuranga kuripoti ya igitoseni kiao nambe yamo kia getembe kuroiga ase Kenyoro kya monchiri kanunda utoke meje wodi ya Nyakoe literana enkoro kwa Dipon Hasanya na omwancho murige magaga ye omoralie oito Daniel Trigo gokora omugano yomo kurwa asinse mo chacha bruti ime ye bunge kitutu chache saude kwa maro chinse mo chamarani ritukuri goro nigo lero egati jaba teneli na boigo abaralia bagetembe TV banyako bagotalira amateyo ya bana batano nomo abanya tukaba gotigwana Bible babo emyaka ene yaitire abamenyerete obogema abakongu munagutumanye mulikito Daniel Ontiri magega yigetaseni kiagetembe kumurekero roboti ruokogosa haso roboti ruobena buigoro ruobana batano noyomu ababere bamenyete boka asika kemya kene abo batigetwe na Bible egekorekyo niyo kiagendere kungusa eberengereri binge kurwa sabarai boigona bamenyi kubatikana nayo mapema lero egetaseni kiagetembe insi oburai bwaye Obed Mokwa na Sharon Nyangori nigo kiabwa tukabararia bae weka senke yo naende kubasira na kuligereria egati ya maganiende ayaganirie ha senke yo nabe konyarekana nga obotaka ekero toko bogocha na bogosinyunka yokoba kayogotenena so abaibuli aba I'm very sure immediately nimata basani babo no balega bone nyombe kwagacho they will be here to abatabiri abaibuli andonsa semole inchuo tobwaterane torenda abana abaiga na baito tari ni mweka mochandegete inchuo tobwaterane at least abana abaiga they be secure nyone nyomba yarenge obe inchuo we will do this ekitambo kirekiga nigo kiagokerwa negati yabamenyi abo baikirina asaboigo bagikeria ebikore bebe buri gotama kuroinka na gotiga abana babo bagochandeka onye ninse imeyane bonoiga ninsi bogete nago kirekero ndose mwachire kamogende tokona utosugurikera tenya sa agendere ko baseseni nande ko bwamono oyora arambura koboko gocha sengeyo omone na museseni amomente emyaka amomente amatuko ayara matambi agendere nande gokonya abandi abana abamenyirisi kama twamange togekiri nenjirere mbe abana abona barega bunamete nyasawo barente ndundo matiko bwa kwabo magane gotwikirina ase skuru yoboroso ya marani asa aboroki wabaiga bagosoma nakorengana no mwalimu munene aboroki wabaiga nabakogendera gukora buya ke masomo lyoka baise gusirwa
mwana wina ndete gotema asa masomo ayetari bobe tokoteba at average performance igo baise gosangi boost abana babwate omoyo bogosoma na ndimba perform better in the future. Justus Kimei no director w'ikisemi ase sub county ya Marani achinga kiasanga negetaseni kya Getembe urwesegeto hasawe buri nabo boria kolinda abana babo nabuna nabo habarai bankyo. Ni jukumu la kila mzazi kuona ya kwamba ukishabarikiwa na watoto washughulikie kuwaelimisha kwa mavazi, kwa nyumba ambao wanaishi, kwa matibabu na kila kitu ambayo inahitajika ili watoto waweze kusoma, kwa sababu according to the Basic Education Act there is a right to education for every child. Wikekero toko gendembe aboroki wabaiga bado mbabwata magania ndamange ego kugania nkororo kwa babwatani ao kugendera weso kelio emechando ya bere na beigwe ko babuna abanda bande igetambokero kigetaseni kya Getembe na babwatani bande ao weso kya na gutarira enkeiga ego kiago kiria bange hasa bange boigo bagendire kuboria babwatani ao kugendera weso kya eriko ene kibuna aboroki wabaiga bamenyire buya asagia na batari go chandwa nonde bunekire moyo gosoma ilibacha gwekonya hasa matukari bosio kurubadire getaseni kya Getembe kurega se county ya Kisii leterene nguru kwa Daniel Untiri na boigo mwancho murigarari abaremi bekemeri gekagwa ime ya bonchari nigo bachandete konwa kubole mu bwesa tiekagwa ya Kenyoro asabanya koba abakubolia serikali gwasana negati na kwanakalia gusna kubanakalya unati bali guchigosiria enibo yabo na gutenenia emirobeli yonsi yagenderete iyo egotebekana ekoirira ogostali bokwe bintu byabo na gutumanya murikito Dipon Asanya oniri kor ebol bwe tawni oiruchi besa nande bwasuni ruma nando oiruchi besa nando oncho kiro takira koni obole mu main society Kenyoro akoneria mbeo iguru twasabire nyuma wananchi batare mukyatu ababe kama gokabo asheria twasabire serikali etubwatisi anyataribo bonchari ekoira nari akorosi ari abamenyi babonchari nigo bano babwatukire gekurire getindi gochia saba unereria asokogoro mugondo bwabana inchi bwe society yekemerie kawa yeta ongoro kwere nike mtata nasi nyangau no muliminde Kenyoro main enamba ya nere 6172 otuachire go kwanira igoro ya obole mobweito bwa Kenyoro ngabtu abekeirwe ekafiu ntoto kororo Silwango Ngwae igonde oversight committee chairman ya Kenyoro Farmers Cooperative Society society ya twadre michande menge korwa sometime 2011 enyomba ya bosonga ali courtyard yarenge yabalimi ekoniwa ngasogati inkayeirania nande after a while nande committee bakubwatira na no sosi nande bakayonia kero bayoni mbali ko tebie kamati go se abana nyene abalimi nkoni tole igetwakorera neke ikikiromita abalimi sana elo solution to ikere se annual general meeting to arangeri gaiga to atebire buna ekamati yonse pe ba umonchari umugima ekanyara Kenyoro nerere main ase society chonse pichi abonchari to ikere ngekine kiri kiabe kiribosongo nyumagetara agendera kende kereta mangana mange tiga o social saini akutituro ekineki atigena mangana society on tatagitia mangana mange nyina bo okoni gwa kwobole mobwi nigo bono ko baitanitia bange abwe bono bangere gotwara obwo babwo konyora obolendi bo isaine maiga yogochika kurwegwa wokonganyiwa bwe police station ya Gesonso kurwa sechinsemecho oyo koni usosie tuigwete committee agoteba lakini ba Kenyoro kenyana abakomi yani abana inchi be Kenyoro members bali be society ekorukunga Kenyoro main mbali agwa abagoteba nga ngoboli moboli bwarenge town nga nabwagachite nego bona atagete abe compensated onyo kurwororo nande tokoigu ngoboli bubu obangire bwonigu oiruchi besa bono tosinyirenga umucheso yago chesie committee abana inchi mbaroche gosaba nyene Kenyoro mbaroche nande notice ya te aruete bono nga tarehe 15 ng'abantu bonse pye nyombe chichitago rupaka police tago rukurwa
nigo nabete no gukumi sana ekana nyorte na notice twairu ya 15 days tuone tokung'anya ebinto byonsi mpaka police station eruga ekonyete Kenyoro into abet affected ekagera nkaimokerera igoro muno mo chairman nkagenda nkarika marube nkaerera kila office relevant offices koru DC commissioner CID sub county offices pako mochumbe pako councilor no MCA no arenga nero changirenga nigere amagosa manene konia obolemo bw'abantu abagotu obolemo isokoro cyetu cyarigeti egerete tosomete tugacha gutenna muno tutininiga. We have condemned this twakanira sengerere nene Mr. Matoke aye kwa beta kond kwa onere tuwe mbe obolemo botayo bono kanywa maji. Kamati ye society ya Kenyoro ime ya gesonse gutoke bunge ya Bonchari ngobona baboriwe kubeka teneni emerobelyo yabo nabo igobotumeki bwabo bwekibesa committee era committee eratiga ko kumia kibesa chi account kirasieku turamanye ebintu bakorire gocha ng'akiekogera accountability yabo teri kuoroki. Ripoti rigitaseni kia ukiagetembe kuruiga se society ya Kenyoro yekemerigie kawe gutoka ime ya gesonso ime ye bunge ya Bonchari ime ye county ya Kisii teria na inkoro kwa Dipon Asanya na mwanchumo rigerari gokorera kigima muwakirishi w'abasubati omosike Jerusha Mumanyi ritukuria lero kubwaterana amone kiombe kia National Construction Authority igokiarwa amaigerio gochia ase ababundi kuba mono korwa se bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira kubwatekana amo nagekori ekyo gose getambugere ekyo igababundi banyaka bagosemi wachinjera chukonyara ko bakwende kimunega emirimo bakora nemirimo emekiranu munagotumanya omori gito Fatigadi Gisemba. Wakirishi bw'abangina imeye county ya Nyamira omusubati Jerusha Mumanyi niho rero achakire omoroberio bwokorwa amaigerio gochase abagachi imeye county ya Nyamira abwase rero achakira sub county ya Nyamira South naboigo sub county ya Manga NCA tonkwante so ngo numwasikire ke kwango orukanye semore gochase ke kwango kele kubasukia ekera ntwalete policy abantu abangi barabagachi ebanga experience lakini batabati certificate kana lirimba cheti ebatu batabanga nande batabati experience they do very good job then bati trained batara experience with time na bakonyora Kukwana chingagi cha maigerio ajaiga nigo umuske Jerusha Mumanyi ateba abagachi abange nigo bono baraje gukonyeka ase ogokora emirimo yabo ase nchira yo bwikiranu. We want you jera twakwandire policy ya bekiruinse you will be given certificates sikoro kinga ina abantu mubata experience and you can be able to work amoko tamugereriwe baba sense ya samo kore gazi my boy certificate college so that you can be able to work and do your work anywhere utalipoboard buliswai. Kurase ekiombe ekyo ketenenerete amangana yobwagachi kimanyikaine buna National Construction Authority kose NCA nigona barabwo batebire eyiga nenchira eyemo yogocha kubakonya abagachi abaiga gokora emirimo yabo bwikiranu naboigo kwemanyikania boronge. Miaka mitatu nimekuwa hapa na ni nyumba tu moja imeanguka katika Nyamira County. Na ilianguka mahali pale panaitwa Kisima. Ndio Kisima. Hiyo Kisima hiyo. Sasa nikifuata contractor alichangia, engineer alichangia, fundi alichangia, site supervisor alichangia. Na ndipo tunasema na tukaona ni muhimu tukue na hii masomo. Tuhakikishe hakuna nyumba ya Nyamira inaanguka. Sio iko sawa? Kwa hiyo fundi ile masomo umepewa, hakikisha utaitumia vizuri. Na ukiona kuna jambo inafanywa yenye inaweza fanya nyumba ianguke, nataka nikitoka hapa nitawapatia namba yangu, namba ya ofisi. Mnasema haraka tunatengeneza. Maiga kubanyorire amaigerio ajaiga nigo paraje konyora certificate cyabo ejo kiraje kubakonya ase okubamanyikania.
What men can beautiful lady. Asante sana. Hinko reporter Gatembe korwase ebunge ya West Mugirange yegotoka imeye county ya Nyamira Njefatigat Gisemba Manjumo tigerali roboti rolia ase abarali n'abateneri ba Gatembe banyako bagotalera ni gongo jiruanga ni go role ase ebunge ya Kituchache North korenatari bunge ya Kituchache South mnana tieka goteba manchwa umurigerali boigo ase chiroboti chonsi korwa ase aba speaker babere be county ya Nyamira mo speaker oyure boigo omomsie be ward ya Ekerenyo muskedadi usnyabaro boigo mo speaker Enoch Bokero nigo boigo togendete kubwatia roboti rwa ase jarwekerona egeke gosama tukama gurbono na tonyara kabato kubikira tene ninga ninki ikigambiro igokwana kubwa mono igoro ya obo ya bunge yo korengana ne richiko ningo takeire gotigara kabamuna omo speaker bwe bunge yo na boigo ngitamukirukira be kigo chikoimu kigoigo kendera kubwatia mirolionsi na mangana moya Agatembe TV kira lituko gocheselinde nonyara kabako yamanya enchira ayemo gose eyende mujimuri kira buno tokolera ekeunga chinsainye ngongoro kwaro ni ototo nyaingiri kuranse memenyeriro nigakorwo kwa Wilson Makoli na boy kuranse me transmission nigakorwo kwa DJ Atsan ose Kevin Ongeri boigo nigongo gotiga ase ensema ya kabiri studio nyaraka wakonyora obaseme bwa Gatembe no mugaka ochoi nyembasura echingagie chingo kanyelia ogenda gutwara gose onyaraka gutwara obotukoya Bagaka ninjo ninjo Gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bagina ninjo aba machoge murabu otire bwatera mono enyagenke incherere otire bwata mono kabisa otire enyagenke incherere kabantu bagachiro usine seki kosenge to bachikolgia oyo mutire noyo muhabanyagenke mate bono batire mbali chinyomba yore yo murane yo museke aba ya musike njana kogamba nande baraba muamuti batire bara osaka nyo muntu mutire ko macho ba muamuti bari kinie kiyaza muamerere titi na wakuru kwa batire tubwata batire abanda bali bakaruza namali bali abana ali sebale mbaroro otire wata mono tatenya genke ncherere na bagotebera ninge nche kabireyo na babande buki Bagaka ninjo Gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bagina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
ase ogo design print nabo igo brand gwakero chibiche nabo igo videography Kisi Printing Hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho Kisi Printing Hub asokoro sariwa chibana chonsi chibene chirorabo sebana chinde chonsi chisignages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport nabo igo chi visa ogo print ne korosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo nechichuba chiamache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs kerotari kweba chi magazine au ajirago cha eger toko konya ngai toka ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub ase ogocha aschebeshito tore Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimi ase namba 0727 026368 kusem 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakegima nakobwa